Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamuraho kita mangurupi hita di pangradiota di jamita nanang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikion nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di partangyangan nagabe epistel di hari Minggu tanggal 8 Februari 2026 ima surat ni Apostel Paulus tu Efesus di bindusada ayat 3 saharo di ayat 10. Amanginang duktakas hujaha hami turpuhon jala hupa husor-husor hami di pikiran nami oma na mungkin boi mangurupi hita. Na parjolo Efesus huta nabalga. Huta naung maju jala apala di partikiani di level yang sudah sangat maju. Godang disi akka tawaran-tawaran ni akka huta naung maju. Majemuk persombaon ekonomi, perhepengon, bisnis dan lain-lain. Lain di konteks ni huria Efesus godang do disi kuil-kuil alani ido molo jemaat manang naruas na boy bertahan manang lam teguha porsiona di tonga-tonga ni gempuran hamajuan ni huta hamajuan ni kota aka persombaon tu debatasi leban pantas do diapresiasi manang dihamoliatehon ala kondisi ni huria Efesus, jemaat Efesus tiki di tongos Apostel Paulus suratna dan ngapala di kondisi na gudang nasida tergoda tu aka persombaon alai molo lam leleng so dipatugu rohani nasida totu boido gabi madabu haduan ala nido ro surat ni Apostol Paulus songon na manukol-nukoli patuguhon ha porsion ni nasida naung tuguhian naung denggakian rupani tubuh berkembang tumbuh, tetapi surat Paulus ini seolah menolong kembali untuk menguatkan, meneguhkan, mengurupi nasida asalam hot muse manang asalam teguha porsion nasida di Kristus Jesus. Di haluaon naung sahat naung tolhas tu nasida marhiti asi dohot holong ni rohani debata di bagasan Kristus Jesus. Napaduahon diturpuk tahun istilah manang pandohanima macai rikot dihita di bagasan Kristus Jesus. Di dalam Kristus en Kristo beberapa kali piga-piga kali diungkapkan di turpuk ton rupani di bagasan Kristus jala omma ledasan manang ujahan ni surat ni Apostol Pauluson laho mandok manang patuguhon ha porsion nasida naung malua di bagasan Kristus. Jadi Kristus do ojahan ni saluhut fondasi bertumbuh dan berakar di dalam Kristus. Piga-piga halian non istilai taida rupani dison di dalam Kristus, di bagasan Kristus Jesus. Di bagasan Kristus Jesus nunga godang nang pinatolhas, nang pinasahat ni debata. Ragam ni akka pasu-pasu. Ragam ni akka najinalo ni nasida. Najinalo ni naporsea. Najinalo ni portibion. Di bagasan Kristus. Namarlapatan doi muse hanya di dalam Kristus. Tunggodak pe ditawarhon si sombaon. Tunggodak pe akka ela-ela sian kondisi ni parhutau ni patung-patung penyembahan Artemis dan lain-lain, okultisme. Alai Paulus menegaskan hanya dalam Kristus Yesus.
di bagasan Kristus Yesus dotong dapot hasadaon. Hasadaon ni nasida ruas ni huria Yahudi non Yahudi. Di bagasan Kristus Yesus do sikop pasu-pasu ni debata. Di bagasan Kristus Yesus do dilehon saluhut. Maka dengan simpel kita katakan, Kristus Yesus adalah sumber segala sesuatu. Dan di dalam Kristus Yesus, Tuhan memberikan segala sesuatu, memberikan rahmat-Nya kepada manusia. Hanya di dalam Kristus Yesus. Di dalam Dia ada banyak hal, ataupun telah diberikan banyak hal kepada kita. Di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan Kristus do huaso. Huaso di Portibion, di Banua Turdu, di Banua Ginjang saluhutna di bagasan Kristus. Pusat alam semesta. Pusat kosmik. Pusat segala sesuatu. Pusat segala planet alam semesta na tinoppa semua kor intina pusatna di bagasan Kristus. Jala hitape na mangihut na patulun rupani naong porsea asa tarajumi di bagasan Kristus do tajalo saluhut. Jadi tidak ada di sini satu kesempatan untuk mengandalkan diri. Tidak ada di sini satu peluang untuk mengklaim usaha, pekerjaanku, termasuk menyangkut keselamatan. Bukan pekerjaan manusia, bukan sesuatu yang dicapai manusia, tetapi karena anugerah di dalam Kristus. Jadi melalui kasta pahami di bagasan Kristus, ini akan menggeser pemahaman-pemahaman ego, haawon, hadiriota, jala mulu dung porsea hita, ndada au guru diaube. Kristus do napuna au. Dohot nasa na adong diau di bagasan Kristus. Ala ni ima, lam takasma, padohan di bagasan Kristus, tajalo saluhutna, tu tema ni minggu namandok di pasu-pasu, asa gabe pasu-pasu. Nasa na adong dihita, pasu-pasu di partodion, di pardagingon, di ngulus pari, di dalam Kristus, di bagasan Kristus. Ala ni sotung tarajumi, na adong dihita ala ni Golgota. Ketika kita mengingat dan menyadari bahwa segala sesuatu telah kita terima di dalam Kristus Yesus, maka pada saat itu juga kita tidak lagi membuka peluang untuk satu pengakuan ataupun suatu perasaan bahwa apa yang ada dalam diri kita adalah karena sesuatu yang kita usahakan, sesuatu yang kita capai karena kemampuan dan kehebatan kita. Sejak kita mengaku bahwa segala sesuatu yang kita terima di dalam Kristus, maka kita pun menyadari bahwa kesemuanya itu adalah milik Allah dan diberikan kepada kita dan dianugerahkan kepada kita supaya dapat menjadi berkat ataupun menjadi sumber berita keselamatan bagi orang lain dalam pekabaran Injil ataupun dalam pewartaan kabar baik. Jadi apabila kita menyadari bahwa semuanya telah kita terima dalam Kristus Yesus karena kemurahan Allah, maka pada saat itu juga kita memiliki tanggung jawab untuk mengabarkan kabar baik ini supaya orang juga menerima kebaikan Tuhan. Asa sudi mendapat pasu-pasu nasihat debata di bagasan Kristus. Jadi suatu ngadong na sombong, suatu ngadong na angku, suatu ngadong na mandok, audo na patupahon saluhut na mangula duau, na karejo duau, na pistar duau, na margugu duau. Di bagasan Yesus Kristus, nunga di pasahat tuhita saluhut na haluaon, di portibion,
dohot haluaon saliling-nililing na di bagasan Kristus. Maka bersyukurlah ketika kita menyadari bahwa semuanya telah diberikan kepada kita di dalam Kristus Yesus. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.